phake ku Zooms live kwikhasi lethu lika Facebook samkela ke phake uSodolophu yena ke hloniphekileyo ke waphake kula masipala uKhansila Siyabulela Kazanqa. Sodolophu bendicela nje ke unmutele ke camera yakho kwakunye nemic sizokwazi ke uqhuba ke udliwano ndlebe lwethu. Namhlanje ke mphulaphuli weVukane FM kulindeleke ke ngakumbi kula masipala abe ke uSodolophu ngakumbi ke mphulaphuli weVukane FM unikezela handover of ispaza shop vouchers. Kodwa ke sababanzi ngale iprogram yanamhlanje masibulise meya enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukane FM ngale mina namhlanje. Kakhulu mandithathe elithuba ndizibulisele kwemsasazi ndizibulisele nakubaphulaphuli beVukane FM jikelele onke apho ufikelela khona. Nkosi kakhulu tata. Simizuzu nje mibalwa kodwa ke sizama ukujonga ke iprogram eninayo namhlanje ningumasipala nalapho kulindeleke into yoba ke niza kunikezela ngee-vouchers ngakumbi ke kwizpaza shops. Sizama ukujonga le nkqubo mhlawumbi isukela phi iSodolophu kwaye iza kuncedisana njani noosomashishini kulo masipala. Enkosi kakhulu msasazi, sinenkqubo esathi sayi-adoptha singumasipala waseDr AB Xhuma ekuqwalaseleni ukuba olu shishino belukade iyintsika eme ngayo i-township nasezilalini. Lushishino ngoku lubona into yoba selukubantu basemzini, abantu balapha nababenespaza shop nabebeneevenkile ababenazo, ezo venkile bathi barentisa ngazo. Saba nentlanganiso ke yokuzama ukuqonda undonakele inoba uphina. Ufumanise bezinye zaziqhutywa ngabazali. Emveni koba abazali bemkile kwabakho ingxubakaxaka yongazi into yoba ngubani ofanele ukuthi take over. Sabaqokelela ke sazama ukuqinisekisa kuqala into yoba ubunini obu bespaza siqale sibulungise ukwenzela into yoba xa sinikeza inkxaso kungabi kunguwonke umntu esithi sispaza sam esi. Sithumela ooceba bethu ke, sithumela ilaa nto, sithumela ii-ward committees zethu ukuba zikwazi ukusenzela lo msebenzi. Ziqinisekise futhi okokuba ngaba le nkxaso esiza kuyinikeza yinkxaso eza kuthi ixhase ixhanyulwe ngabantu abangabalapha eMzantsi Afrika. Siqhube lo nkqubo ke sayenza inoba ngoku msasazi senza okwesine ngoku. Simane sibabiza ke sibanikeza ii-vouchers kuba mabahambe bayokuthenga izinto ezizidingo ezokubaxhasa khona ukuze olwaa shishino msasazi esiqinisekileyo into yokuba ngaba kule ngxaka engxubakaxaka esijamelene nayo yentswelangqesho, abantu baza kuthi basakufumana ezi zinto bakwazi ukuba umntu sithi ispaza sakhe sikhule ide ibe yivenkilanyana, akwazi ukuthi naye abe nabantu azawubaqasha bamncedise. Liqhinga ke lokulwa nendlala, liqhinga lokulwa nentswelangqesho nokuqinisekisa into yoba ushishino phaa emakhaya lushishino lukwaziyo ukuba luqhubekekele phambili esithi siluxhase singumasipala waseDr AB Xhuma. Njengoba bebanintsi ke abasomashishini esibaxhasayo kuba sifuna ibe yi-value chain le. Sixhasa namafama azilimela iveg khona ukuze kwa ezi zipaza shop le khaphetshu abazayithengisa phaa, itapile, izipinatshi abazazithengisa phaa, wena yoobhathanathi, ibe zizinto eziphuma kwalapha ekuhlaleni khona ukuze siqiniseke into yoba ayomali iphinde ithathwe iyogityiselwa kwabanye abantu, ingakwazi uku-eda i-value khona ukuze ikwazi ukhulise uqoqosho nje, nothi olu lwezipaza shop lodwa kodwa ikhulise uqoqosho nje ngokubanzi. Lo nkqubo ke izawuba namhlanje ngentsimbi yethoba, kuqaliswa namhlanje ngentsimbi yethoba ukwenzela uba siqinisekise into yoba siqhubekela phambili. Sithetha ngee-voucher zamalini eSodolophu before sibe siyayiqukumbela i-interview yethu. Umntu emnye msasazi simnikeza ivoucher ye-5,000, ivoucher ye-5,000 umntu ngamnye, bakwazi ke into yoba bayokuthenga izinto abazawukwazi ukuthi zingene phaa kwesaa zipaza shop zabo.
Namhlanje ngaba ke ukujonga inani labantu abazawuthi baxhamle mangaphi sijonge nevenue ingaba nizabela iprogram niqhubela phi? Sijonge emsasazini abantu abangama60 yabantu. Ivenue izawube ilapha e-Indoor Sports Center. Njengoba siqhuba ke le nkqubo msasazi, sike sababiza ukuba ubuyambona uMinister wakwa-Small Business Development nenkqubo nayo yoba abantu mabafake izicelo. Sababiza bonke abantu, singajonganga le 60 yodwa ke ngoku esiza kuyinika, kuba singumasipala sinoxanduva lokuqinisekisa into yoba amaqithiqithi enzeka nakwamanye amasebe karhulumente afanele ukuxhanyulwa ngabantu abalo masipala siyawakhangela singumasipala, sibanikeze ithuba. Sibabizile ke, sibabizile eholweni, sabancedisa kwinkqubo eyokuaplaya kuba la mathuba ayafika asawugqiba abantu bakuthi ngenxeni yendlela ayenziwe ngayo ukuba makwenziwe online applications. Ufumanise uba abantu bakuthi abakwazi ukufaka, abakwazi ukuzi-understanda kakuhle nezi nkcukacha. Yile nto sibakhuthazayo oosomashishini bakuthi ukuba njengoba sinenkqubo apha kwamasipala yoba mababhalise babe kwi-database. Xa bebhalisa babe kwi-database, ezi zinto zizizidingo ezifunwayo zokuba naxa aplayela kwezinye iindawo, ispaza shop sakho sibe registered, sibe nazo zonke ezi zinto ekufuneka unazo, ukwenzela into yoba nokuba ngubani ofuna le database ongekho kulo masipala waseDr Ebhithi Xuma, siqiniseke into yoba sirhuthula loo database sikwazi ukuyinikela ngaphandle. So ndifuna ukuthi msasazi, ngaphezu nje kwalena inkxaso esibanika yona, siyaphinda siyabancedisa futhi ukufumana inkxaso kwela sebe lakwa-Small Business Development. Nkosi kakhulu Sodolophu. Utata masibulele ngexesha othe wasiphela lona enkqubeni. Sithembe ke neprogram yanamhlanje yaba yimpumelelo Sodolophu. Enkosi kakhulu, ndiyabulela kakhulu. Ndiyabona Sodolophu ingathi uGrey ikhala yethu namhlanje. Ndiyabona. Enkosi Nkosi kakhulu Sodolophu. Right ke phulaphuli